ndaona post inake pa internet ipa adaina kakubifa atupele kwawo ndi kwa chuma ndi sangawo za Malawi zochita ndi alakata pamene pajatu ati iwe atupele ndi wachampunga mkati sunaendepo wapasi kupita ku sukulu sumazi wa mavuto iwe koma magayi munthu kwawo kukhala kwa chuma si mistake yayi mususeni munthu based on mfundo zimene akukamba nenani kuti atupele mnuze UDF imeneyi yatha chisankho chikatha sitimaziwa zoti mumapita kuti bora koma zoti mukambife atupele chifukwa choti samakhala mu ghetto chifukwa choti sanakhale ku ghetto chifukwa choti sanavutikepo umene ndi uchitsiru ndi nsanje okay Amalawi munthu aliyense amafuna chani kukhala pabwino ineyo mukulimbikira sukulu mukutumiza ana sukulu mukulima mbewu mugula manyumba nkhani yake ndiyo chani mukhale pabwino komanso ana anu azakhale pabwino palibe munthu amene amafuna mavuto palibe munthu amene amafuna chani kukhala mu ghetto neniyo kubifa atupele ndi imene pachizungu timati coping nsanje inuyo mafuna anthu azifanana ndi inu anthu azikhala ovutika anthu azikhala ma strugglers ma sufferers abambo ake atupele ineyo mukuziwa kale anali asiku itali chanjani muboma la Kamuzu okay mene imakwana 1990 waja anali ali pabwino kale ndiye mwana wawo wakula mu nyumba yabwino ya mpanda chitetezo pamene wacha kayophunzira kunja ndi zimene inuyo mmafuna kulimbikira kumene kulimbikira ifeyo achina moto mbaya tili kunja uyesesa kuti titani tipange madziko kuti ana athu azakhale pabwino okay ndi mwana ineyo akazakhala pabwino padayina kazabwera kuzanena kuti iweyo abambo ako anakumangira 10 ne iwe sunganduze chochita nemufuna dziko lizikhala la mtundu wanje mufuna anthu basi azichokera kumudzi kaya azikhala kwa munthu ena kukwinyikala oti amasowa ndi phala kamene koko ndikamene kalamule dziko kamene koko ndikamene kangakhale ndi mfundo siyani maganizo amenewo agogo ineyo anthu amene amaziwa pa video iyi anayenda pasi kupita kuti ku Tanzania kuchoka kumeneko analowa Joni abambo ineyo angawaza nkhuni kuma nyumba ya staff kuti aphunzire kuzomba ne anapereka ifeyo takulira mudeni yabwino kuvala malaya kupita ku sukulu popo ana ineyo akuyena azakhale pabwino posa pamene ineyo ndinali ndipo kukhala pabwino kwa ana ine palibe chifukwa chilichonse chomwe ndineyo kuti therefore chifukwa choti iwe ndi mwana wa big moto mpaya sungandiuze chochita lekani zimenezi sanje uchitsiru ulukhu upata mind ndi umene anthu iniyo mmadana ndi Austin atupele muluzi chifukwa choti fana uja wagayanginiza payeka okay mutakuwa panga criticize abambo ake kuti no babakile muluzi anatunongera dziko munjira iyo ndi katangale anachuluka pansi pa ulamuliro wawo amuluzi koma don't come here kumanena kuti chifukwa choti babakile muluzi mwana wawo anamulera mu nyumba yabwino therefore mwana wawoyo sangakambe chinthu chabwino olo chofeka panga sanje inuyo mmatikaya mmakonda ghetto zanu zimenezi
muntu wanoma bwinobwino samakonda ghetto amba ghetto muja ineyo sinimakufira ndipo ineyo sinimafuna nditazakhala kundilande kaya kubangwe aliyense amafuna akakalira kunyona pele aliyense amafuna akakalira kutani kunyambadwe amba ineyo somukagwira mukawekhapo ineyo mmene malifi mafana ghetto uzaona bangwe chanjani mukawekha mwamaliza mapeza ndalama mapita kuti makagwira nyumba chani makagula nyumba madera abwino chimozimozi kaya ku America anthu akulira mgeto aja ali kugeto kuja chifukwa choti alibe kuthekera akapeza kuthekera aliyense amachoka kugeto nde inuyo please chonde spares amba sizoti mumakonda geto ya inuyo you are stuck mukanika kuchoka kumene inuyo manali atipere chifukwa choti amakukumbusani chimene inuyo mulibe pachizungu amati he reminds you so much of the person you're supposed to be de amakunyong'onyani wambiri anthu achuma anthu ambiri amadana nawo pachifukwa chimene iye uja ali ndi chimene ine ndilibe mulungu ndalisena nane ndikhale ngati aja ndiye difference ya inuyo ndi ifeyo ndimeneyo ineyonso ndakula kumalo kuti kunali mabig surrounded by mabig including azungu omwe koma ena afi tikaona munthu wachuma chomchite munthu wachita bwino manena ase ine ndingazafike bwanji pamene pacha uyena kuyamba business koma pali shortcut izo yena ndiyoti yani utakungowerenga bo ulimbikira gere iweso siku yake utazafika pale pamene aliye pacha basi yuzani enawa ngati motivation yuzani enawa ngati motivation osamapanga sanje yayi osamakhala anthu ngati nyama iyayi please yuzani anthu achuma anthu achita bwino anthu oti zawo zinatheka ngati motivation mukumva chifukwa zimene mwayambazi sizabwino mpanga atake atupere ngati kuti ukulakwirana walakwa chani ati sanadire mwensima mchere inuyo bambono analakwitsa kubereka inuyo asanakonzekere ideally munthu kuyenda kukhala chani ndi ana pokapoka ukakhala ndi kuthekera ndiye anzana anapanga zimene zonso ndipo anapanga mu 1990 mu 1980 ino basi zimakutani zimakuvuta ndikopsa kuvesi mumakhala mukudana ndi anthu osalakwa oh my god mumakhala mukudana ndi anthu osalakwa chifukwa cha chimene anyway ndafika pamwamba pa building yene makhala oh my god ndikuoneka ikuti kuli chani oh my anthu ali ndi elevator yawo ndikuona kuti ndingayiyoza kodi alright renewable resources pamwamba pa building hii pali makampani basi okay then zimene mafuna zikuuza ni magayi kunena kuti osamakamba fana pali maende anthu ochita bwino sanakulakeni inuyo anthu ochita bwino ena wacha bwino analowa kumene kuko chifukwa choti kunachitika katangale koma izonso sizikukhuzana awo anthu ochita bwino zizochita bwino anthu ochita bwino athakulamulira dziko lino anthu ochita bwino athakukamba mafundo zabwino after all anthu amene akuziwa kasinthidwe kanyengo
ndio umwewa mkwa bifawa anthu chani anthu anachoka hapo kuchoka kosauka kupita kulemera ndiye polisi chonde osamakhala anthu ngati adami nalemba zimenezo zimene kuti atupele kaya chanchana eyayi sikungoonekera kuti fanzi kunjako ase ndi asanje koopsa osamakhala anthu asanje osamakhala anthu okukonda chidani ngati chimenechocho sipo anyway mafuna tikambirane tu zimene zozono kuti ndino bad mind makonda sanje maona inako kuti achita bwino ngati kuti ndi enemy yanu tanena kuti yuzani anzanuwo amene achita bwino ngati machani motivation simumva muzingokhalira kuheta anyhow we这个拍的就是个人的心情，我就是送message。I say Winako anaona Winaka naona ndio manga vlog. Messi